Sorry ya. Ini dari kawasan. Tunggu sana di panas loh. Ini baru bikinnya. Tekan kono. Iki awas sama bereng lho, Ran. Tak bawa. Sok nemding tok lebih getok. Getok tekan gugure iki. Memang dikira kok di sini. Bukaan terus tekan iki lho. Ini sih. Gitu kan. Nggawe geprek terus ya. Malah kan mboten kan seneng ndok. Iki bener. Iya. Dimin gak sih? Itu sih kan lho seneng ndok iki. Seneng banget wis ya iki. Dimin. Kali enggak usah tek Marina. Mari. Baru sapa saya lak ganti-ganti mulai. Kak oleh Kak enak. Dari sapa? Dari makku. Iya, aku ngomong ke sawen. Iku gak sih. Kadang mulai masak ono. Iya. Omku pasti ngambek lek ngono. Kok seorang gantian? Bro. Iya. Aku tapi tetep enak terus aku sedile. Ajane gak bawa san. Iya Kak Bobo ini. Terus Bu tak apa Kak Bobo. Pokoknya dikurai, balikno. Ya Bu ya, tak apa-apa pinjam sana. Boleh, pokoknya dari dicuci di San. Sanin lho Bu. Aduh, San. Hotel. Ayo hotel. Spatula. Mari. Arek-arek presentasi gawe bahasa hotel cik. Siaro sampai ngomel kan. Apa sih arek iki sobat-sobat? Spatula Kak Sin. Mari arek ngomong ndas-ndasan iki. Dan cas. Tak kamu kan. Lho iya. Parah kok. Apa? Adaptor. Lah suar dia gak ada yo. Ayo. Iya, gemes ya. Iya. Iku sari iki hotel. Sepatula foto iki. Iya. Tele. Sorry itu loh. Terus terlihat jelas terpampang yuk. Benar kira. Bukan ternyata guys. Yo gak dibalik irek. Pakai. Jika dipakai masak sama orang. Iya. Nah dimasak emang. Arep. Di sana. Bukan itu agak lain ya. Langsung mbokno. Dikongkon wis tulis ngawur iki. Oh, ya maaf ya, Miss. Mari aku yo. Dulu aja di sini. Oh iya. Di sini enggak perlu pakai dokumentasi. Miss nanti nyoba. Aku juga tomat. Iya sih. Ndi sih tomat iku? Gak ono. Tomat sah narek iki rek. Kan iku kate enggak usah sambal penyetan. Iya. Kan ini kan geprek. Tapi ayamnya kan penyet. Geprek apa penyet? Ya sih ki anu di kono kok. Cek enak yo aku melu kok sembarang dokane ya gak apa-apa. Ombok kok enak nang kono ombok. Kan iki lho delok ada. Lampu ya. Kak iso dimurukno kok. Buka kantin dah, Rek. Buka kantin dah. Iya, yuk.
Entah belo nak kantin makan. Dan memek ini minyak rek. Wis dicemplung lah lho. Ya anu rek. Ini iki minyak apa? Kurang coba. Yo opo. Yo ndak ada rek. Yo kan Jadi panas sih. Sih baru panas. yo. Di Itu enak. Bos. Jangan marah kok, jangan marah ya kok. Apa aku? Enggak cinta, aku nggak marahin kamu, nggak cinta. Aku hanya sedikit aja. Kenapa loh ini? Bukannya saya. ben panas sih. Kan itu ben panas. Masa awak bulat. Tak ngarep betak iki betul. Kenali serwala di model. Masa gak oleh enak. Aku tahu. Akeh nyemplung ya awakmu. Bapak kenyang ngawur. Wah, ini kurang punya. Tepung kok. Siapa apa? Aku dari minyak jelantah. Minyak apa? Nggak usah ngerasa ngerti. Kayaknya lagi sang panasan. Panas kalau coba. Yo, yang bukan kempal. Aku main dong. Dari ini aja kita naik pasti, Zan. Terus. Tetep enak. Apa ya? Loh, kok. Sani gerere. Gak naruh bluetooth terus. Loh, kene itu gitu. Loh. Kurang iki tepung iki kurang. Pelan-pelan, wes. Itu lho, Rek. Agak lain kita, guys. Deloken. Lekokna iki. Cek mari tambah minyak aja gede to, gak mateng jero e. Masih aja digedekno. Mateng kulit tok malah, cuman kulit mateng mentah. Oh, jerone gak mateng. Kulit aja ke ono je enak je crispy je. Itu tadi kita masak. Kurang. Apa kakek lu? Gak iki kurang je. Terus. Wes. Itu lho, kurang gak kan? Dipiring ya? Bengkok kan ada kopi kan jeruk. Ayam aja ya, enak. Terus saya kan bengkok sih saya. Tak pakai dulu. Es yo Iku ndak napa tepungnya ambil iku. Tepungnya digoreng kari-kari kok. Apa ya sih? Kok tepungnya digoreng? Apa? Tepungnya digoreng. Terus gak enak tur iki rere. Tepungnya digoreng. Barang kalau kayak goreng lho. Digawe bayak. Kan ono apa? Kayak kopi yang Enggak sih mau. pelis saya gitu. Wah, siji ayam itu. Mari kita minyak bedanya iki. Terus ngene wis panas itu baru iki jenenge minyak. Serapan pada tepung iki wis bener-bener je ditambahi iki kurang. Loro. Sekian mau
Soalnya kita bahannya kan kira kurang dulu masuk tempat ini. Misalnya juga sih masa ada bilang Saya dulu dalam video lain. minyak apa itu? Minyak iku tata boga. Kelompok itu loh, kelompok putih loh, nggak bisa goreng. Iya, goreng. Iku sing di Joko tekapan, ikune apa? Iku udah. Turunan kanan. Iya. Kami dia tadi lah ayam. Buat ini tuh untuk pakai. Berarti kalau memang apa ayam tak lah? Masa aku baru dua ya, yang mana tak kawan lagi. Apa mana ya? Oh, tak. Ada itu. Oh ya tak. Iya. Karena tuh. Apa? Tapi kan bawa. Apa naik lo nasi goreng? Mana sih nunggu iya? Mana sih kayak itu? Cincin dah tulisin dong kalau apa ya? No, apa? Apa? Si crispy dulu. Apa? Tulis mana? Tulisin dong. Apa nih kan lo kata ngomong apa? Tapi apa? Balik. Terus biasa lo, biasa saya ubah itu soalnya. Apa nih? Expensive. Jom deh, iku mau nih. Jujur enggak sih ini? Soalnya pakai nomor gini pun, takut berdus. Berdus itu kan takut enggak sih? Ya, bawa dari rumah. Ketemu. Ya benar berapa? Cece. Ini mana? Maju yuk. Karena challenge. Berharap tiga.
Gat. Tuh. Udah kena awak. Sambil. Tuh tak kasih. Nyari ye. Ada di family gue. Ada kan akan bisa buka andil kalau saya tinggal jadi berapa? Bisa ada. Kalau misalnya nantinya buka, jadi begini semakin dulu berarti nanti kan di saya ada kan sudah dari belum mengantri udah dan satu bulan. Dan ini ASMR mangan. Iya, terserah. Jangan main. Pas pulang ada Desember ini. Ini agar crispy buah-buahan. Yes. Enak yuk. Apa sambalnya silangan minyak? Iya. Iya. Kak Erik ada yang kami lagi. Itu mah pelekane osteoporosis gak sih? Oh. Kalau kan asli begitu. Lu bekasnya dulu.
Wes mateng ah. Gak usah ngomong kan ikan saringannya. Anak hewan itu nolaan. Intangnya itu tipe. Boleh no yo kan kita gak nyalin. Nyaho. Wes mateng temen ae. Saya mau apa itu? Ini ku ya sih buat ini. Nggak meja itu meja. Wah, itu benar. Oh. Makan ono sih gak cocok terus ono cocok. Panas anjing. Panas deh. Kekelenda. Kekelenda. Kon sak kasih mau bocor mah yo makan. Ayo tuh pacaran nanti marah-marah. Mbak enak deh.
Turu. Turu. Ayo Ndi. Dek, sampai kan pisau. Sampai kan pisau. Iki kompornya terus-terusan begini, no. Kompornya bocor lagi ini. Masa jarene iki gorong mateng karo Sani. Iya, Cen. Anjir. Kandane kok turu. Oh iya, gorong ternyata. Itu kan. Apa kayaknya di kamus kayak ya kita aja. Banget dewe lho. Iya, Gak kehabisan. Kamu bener. Lah, deh, yuk. Tak sih gak mateng berarti kan gak mateng. Kok jadi mana itu. Jadi tak ada kerjaan mau makan di mana. Lah sampai sini aku mantanine kesuwe. Gak ada di ngono li, kapan mantan cara. Kan iku makan cara mata gitu ya, lho. Kalau kan mangan mentah apa?